Hello friends song, haino hai lamsok norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hwnkhe phaidi friends song, norok bai kaisa chikonsa video swnamwi twi phaimani, omo hwnkhe Assam Rifle ni through twi tabuk je kwtal notification ongkhorwi phaimani. Obono twi salaioni friends song, norok puila chini paithak jora naitongdi friends song, hwnkhe naidi obo. Friends song, norokno tei kaisa koimung, jodi norok chini PM Tripura channel no kwtal naitongmani tong hwnkha hwnkhe chini PM Tripura channel no like tei share khai subscribe khainai bell icon click khaina ta pokdi. Hwnkhe friends song, naidi aro first time ang orono proof phunuknai norokno je boni o notification ongkhormani boni je update wngmani, ha. Hwnkhe naidi aro Assam Rifle Recruitment 2021 notification PDF 1230 post apply online technical entrustment, bharti. Hwnkhe friends song, jebo first time ang obono aswk nailiya, jebo nangkukmani ang bono simi twlangwi phunukmano, norok puila simi paithak jora naitongdi friends song. Hwnkhe friends song, oro naidi, ek number ano. Friends song, oro naidi, ek number ano naidi oro organization name and Assam Rifle, tei name of post hwnkhe technical tradesman. Hwnkhe total vacancy ni kokno sana thangkhe naidi oro 1223 jon, yani ki 1230. Hwnkhe job location hwnkhe naidi oro all over India. Job ni type hwnkhe central government ni bisingtwi wngnai, tei application mode hwnkhe naidi oro online, tei start date ni kokno sana thangkhe naidi oro 11 September 2021, last date hwnkhe naidi oro 25 October 2021. Hwnkhe friends song, norok buji khna oro bo bahai. Hwnkhe friends song, oro first ek number no tongo naidi oro male sipai, one, sorry, 107 jon, 107 post, ya, vacancy. Hwnkhe masalchi male hwnkhe naidi oro four jona, cook male hwnkhe chwla rokno twlangjak omo hwnkhe 339, hwnkhe barber 68, sipai female hwnkhe nine jona twlangjaknai, hwnkhe pharmacist hwnkhe naidi oro 32, veterinary omo hwnkhe nine jona, X-ray assistant 28, surveyor 10 and plumber 33, electrician male 43, upholsterer male hwnkhe omo hwnkhe 14, hwnkhe vehicle mechanic 35 jona, instrument repair mechanic male hwnkhe omo naidi oro 20, sorry, 12 jona, hwnkhe electrician mechanic vehicle male hwnkhe omo 24 jona, tei engineering equipment mechanic male hwnkhe three jona, hwnkhe lineman field obo male hwnkhe 28 jona, electrician fitter signal male hwnkhe omo naidi oro 30, sorry, 42 jona, hwnkhe personal assistant male and female 19, hwnkhe clerk male or female omo hwnkhe 349 jona, hwnkhe bridge and road male and female 22 jona. Hwnkhe friends song, oro total vacancy wngwi tongkha 1230 jona. Hwnkhe friends song, norok sai mankha omo bahai. Hwnkhe friends song, tei kaisa nangkukmani omo hwnkhe naidi oro education qualification hwnkhe minimum oro 10 pass nangnai, tei boni age limit hwnkhe 18 ni simi chengwi 23 bosor jora jara tong tongnairok borok oro apply khai manai friends song. Hwnkhe bishesh bhabe norokni nangwi tongo oro ITI ni je certificate, jara ITI khaijak borok oro apply khai manai hwnkhe friends song. Jara oro hwnkhe friends song, apply mode ni application fee ni kokno sana thangkhe naidi oro norok nugwi tongna. General OBC category hwnkhe 100 taka, tei ST, SC and female rok hwnkhe bo oro bo 100 taka nangnai. Hwnkhe friends song, norok oro selection process ni kokno sana thangkhe naidi oro writing test wngnai puila, boni pore physical test, boni pore document verification, boni pore merit list ongkhornai. Salary ni kokno sana thangkhe to friends song, omo to joto government job ni bisingtwi omo hai wngo post ni bo. Hwnkhe friends song, boni kaisa PDF bo tongo, PDF bo omo haino rijak tongo, ang obono twlangwi phunukgo friends song. Hwnkhe Friends, chwngno haino hai koinai, jodi norok chini PM Tripura channel no kwtal naitongmani tongo hwnkha hwnkhe chini PM Tripura channel no like tei share khai subscribe khainai bell icon click khainai ta pokdi friends song. Tei phaidi boni PDF kaisa tongmani ang oro twlangwi phunukgano friends song, norok naitongdi. Hwnkhe friends song, oro naidi oro important date boni je PDF ta, o SSC ni, oh sorry, Assam Rifle ni, hwnkhe friends song, 1 number naidi oro, start date omo to puila ono sajak 11/9/2021, tei last date hwnkhe 25/10/2021 ha, o dino no boni last date wngnai. Hwnkhe friends song, omorok hwnkhe to norok nugwi tongo na. Tradesman jara oro apply khainani, khainai de tong tongnairok, hwnkhe omo hwnkhe total seat, aro omo hwnkhe tei age limit. Hwnkhe friends song, omono nainai norok oro apply khai mano. Hwnkhe friends song, ang asa khaio ani friends song, ani viewers rok oro chini PM Tripura channel no jara follow khai tongnai, borokni bagwi belai no kaham wngnai. Hwnkhe friends song, omo hwnkhe naidi oro bo, mane bo post ni bisingwi tamo tamo qualification nangnai, tamo tamo certificate nangnai, tamo tamo experience nangnai, omorok jotono rwphaijak friends song. Hwnkhe naidi oro ang aro example sai rwsino. Male sapai male naidi oro only 10 pass hwnkhe no nango, borok kono ITI nanglak. Hwnkhe masal chamo bo haino hai naidi oro 10 pass nangnai, tei cook bo kono phano nanglak apply khai mannai, hwnkhe barber bo kono phano nanglak oro apply khai mannai friends song. Hwnkhe omo haino oro duita page tongo, oro Tasingpura ang jebo jebo saka jotono oro tongo friends song, ang obono video ni description o rwgano, norok oroni download khainai, norok nai mano friends song. Hwnkhe bo jodi no ani video ni bisingtwi norok jodi sai manani muchung kha hwnkhe o video naitwtwi kaisa comment khai rwdi, ang jotono clear khai rwmano friends song, tei jotono hambai.